mulle meeldiks, ma olen ikkagi selles mõttes see vanakooli mees, et mulle meeldiks, kui mäng tuleb välja, ta on nagu päriselt valmis, mitte mingisugune early access toode, mille eest ma maksan 60 eurot. Aasta 2020 minu jaoks on selline, ma lähenen sellele hästi nagu, hästi niimoodi, läbi suksa võrdlus, et aastal 1949 lõpetas Samuel Beckett siukse näidendi nagu Godot oodates, mis on tuntud kui üks parimaid absurdi teoseid. Ja aasta 2020 on olnud minu arust täiesti absurdne. Ja sellega seoses siis tahaks öelda, et aasta 2020 on olnud minu jaoks mitte Godot oodates, aga Cyberpunki oodates. Mis paraku ma panin ka ilusest endale särgi selga puhtalt sellepärast, et meenutada CD Projekt Redi siis, kui nad veel häid mänge tegid. Ma olen Cyberpunki suhtes väga karm. Ma tean seda, et nagu, nüüd ta on nagu erinevate väljaannete jaoks ikkagi aasta 2021 mäng, sellepärast, et kuna kõik need aastamängud on nagu nii-öelda välja kuulutatud, aga ma ikka ütleks, et Cyberpunk on ikka väga halb mäng tegelikult. Selle world building on täiesti suurepärane, quest design on tegelikult hea, karakterid on hästi kirjutatud, aga see ei päästa seda mängu minu jaoks. Et ma tegelikult, mina küsisin raha tagasi selles mõttes. Cyberpunkis on halb see, et see on üks esimesi kordasid, kus kohas ma puutun kokku mänguga, mis on nagu mehaaniliselt nii katki. Et mis teeb ta minu jaoks halvaks on see, et see on selline death by a thousand cuts. Ehk siis, kui ma võtan üldiselt selle mängu, siis ma ütlen, et ma ei taha seda mängu mängida. Aga kui ma hakkan mõtlema selle loo peale ja kõige selle peale, siis tegelikult see on nagu hea, eks ole. Aga seal ongi see probleem, et esiteks, kas me võtame selle, et kui ma tahan näiteks autot varastada, siis ma saan autot valida niimoodi, et ma näen, et auto tuleb, ma seda ei taha, siis ma keeran oma kaamera teisele poole, siis keeran tagasi, siis seal on uus auto. Või see, et see minimap on nii halb, et sa ei saa sellega sõita, sellepärast, et sa sõidad teotsedest mööda, sest et ta ei zoomi välja. Siis on see probleem, et ma vaatan arvutit, eks ole, siis mu haadi peal tekivad muutused ja kui ma arvutist välja lähen, siis need elementid teevad haadi peal alles ja siis mu haad on katki ja ma ei saa dialoogis enam valikuid teha. Ja kõik siuksed asjad ühel hetkel need on lihtsalt nii palju, et see lihtsalt rikub selle asja ära. See on nagu sa loeksid mingisugust suurepärast raamatut, mis sulle väga nagu peaks meeldima, aga selle raamatu font, et igas sõnas on vähemalt 3 või 4 tähte on fondiga windings. Ehk siis see lihtsalt sa ei saa lugeda sellepärast, et see on katki. Minu üks kõige inimene, kes on kõige rohkem mõjutanud mind videomängude puhul, on John Bain, ehk Total Biscuit, kes paraku enam meie julgas ei ole. Siis tema ütles väga selgelt, et stop pre-ordering video games. Ja peale seda ma ühe mängu kunagi pre-orderisin, see oli veel PlayStation 3-le, see oli vist WWE 2K14. Ja ma väga pettusin selles mängus ja siis ma saan aru, et kurat, et Total Biscuitil oli õigus. Ja sellest ajast peale ma ei ole mitte kunagi mänge pre-orderinud. Ja isegi kui Cyberpunk välja tuli, siis kui me ei teadnud, et kõik see marketing, et see on reaalne vale, siis isegi kõige selle pealt ma ei pre-orderi isegi mitte CD Projekti mängu, sellepärast, et me ei tea mitte kunagi, mis sealt tuleb. Et paraku ma nii loll olin, et ma esimesel päeval ossin, aga ma arvan, et see nüüd muutub ka, et ma arvan, et mulle tundub, et need ajad on nagu möödas, kus kohas ma leian seda, et see kultuur on nii palju muutunud, et mäng ei peagi nagu valmis olema, kui ta välja lastakse, sellepärast, et meil on nagu kogu aeg see pidev online kultuur võimaldab mänge kogu aeg täiendada, mõned teevad seda väga hästi, nagu näiteks Hello Games teeb No Man's Skyga, aga siis mulle meeldiks, ma olen ikkagi selles mõttes see vanakooli mees, et mulle meeldiks, kui mäng tuleb välja, ta on nagu päriselt valmis, mitte mingisugune early access toode, mille eest ma maksan 60 eurot. Kuna ma aastal 2020, nüüd ilmselt viimas korda üldse, jällegi tänu Cyberpunkile, ostan mängu nagu on launch, siis sellised aasta 2020 mänge ma olen tegelikult üsna vähe mänginud, aga ühte olen ja täiesti hea meelega ütlen, et see on minu Game of the Year nii öelda, ja see on Doom Eternal. Et minu arust on väga hästi tehtud järg sellele 2016 aasta Doomile.
paljudele inimestele muidugi ei meeldinud see, et selle mängu nii-öelda art style ja kõik kuidagi liikus nagu selle originaalse Doomi poole tagasi, et siis rohkem värve, natukene absurdsem selline, aga hästi, hästi nagu kõva experience ise küll ja selles mõttes. Tony Hawk's Pro Skater on, ma nägin Lauri Pedaja ka võttis sellele mängu koha pealt sõna, ütles, et tänu nendele mängudele, eks siis Tony Hawk's Pro Skater, mis Euroopas kandis nime Tony Hawk's Skateboarding, mis on huvitav väikene trivia. Ja siis Pro Skater 2, siis ka need väga tugevalt on mind nagu mõjutanud küll minu muusikamaitset natukene ja siis üldse nagu see, kuidagi see kultuur selline, rulataja kultuur mõnes mõttes on mulle nagu armas, et selline veits nagu kontrakultuurne asi, et on väga äge. Et mul on hästi hea meel, et tuli nüüd välja üks Tony Hawk'i mäng, mis ei ole Tony Hawk Pro Skater 5, mis on vist mingi faceplant simulator veits, aga küll nagu see on mõnes mõttes nagu märgiline, et selle jaoks, et üks hea Tony Hawk'i mäng välja lasta on vaja teha esimesed kaks mängu uuesti. Et see on mõnes mõttes tegelikult minu oks ikkagi nagu mõttekoht. Aga mul on hästi hea meel, et nagu aastal 2020 on Tony Hawk's Pro Skater relevant, et see on väga äge. Ma nägin, Tartus olen näinud, aga see oli nagu, kuidas ma ütlen, noorema generatsiooni esindaja. Et ma ei ole otsas, et seda rulasõitu nagu, noh, kuna ma olen tartlane, ma ei tea, tartlased, ma ei tea, istuvad pingi peal ja ma ei tea, loevad raamatud. Mitte, et see nüüd oleks mingisugune rünnak nagu rulasõitjate vastu, et nad on idiootid või midagi, aga kuidagi Tartus seda ei ole. Küll ma olen Tallinnas seda nagu näinud siis selle kõige suuremal skateparkis, mis Eestis on, milleks on siis Vabaduse väljak. Et seal ma olen seda nagu näinud. Aga ma leian seda, et isegi nagu aastal 2020 on väga oluline nagu vaadata ka selline rulakultuuri minevikku, et kes olid need tähed, et natukene tuua seda nagu inimestele lähemale seda möödunud kultuuri seisukorda ka. The Last of Us Part 2 oli siis, ma olin nagu hästi, ma mäletan seda, ma olen esimest osa nagu mänginud PlayStationi peal ja see oli esimene mäng ja tõenäoliselt ka viimane mäng PlayStationi peal, kus kohas ma üritasin mängida mängu, kus peab püstoliga sihtima konsooli peal. See ei ole minu asi. Kui mul ei ole hiirt, siis not gonna happen. Ja pooleli ta mul jäi küll, aga ma nagu vaatasin, kuna ma olin nii palju aega investeerinud sinna, siis mul oli ainus võimalus vaadata, kuhu see lugu läheb ja mis juhtub, eks ole. Ja mulle väga meeldis Last of Us. Ja nüüd teine osa, siis ma juba teadsin eos, et ma ei saa seda mängida, siis ma vaatasin seda. Ja põhimõtteliselt kogu see furoor, mis selle asja ümber oli, et küll selle kirjutamine on halb ja miks Abby on selline karakter, miks me peame Abbyna üldse mängima ja siis mina nagu, kellel on nagu selline teatrikooli haridus, hoian kahe käega peas kinni, ütlen, et sellepärast, et me tahame antagonisti nagu humaniseerida, et me saaksime aru, et nagu peategelane ja antagonist on tegelikult väga sarnased, et see on selle jaoks, aga lihtsalt mis on tegelikult nagu suur kiitus kirjutajale, et see on väga äge, et nad suutsid teha sellise karakteri, keda inimesed vihkasid enne veel, kui mäng välja tuli. Loomulikult siin on, tuleb mängu see, et tegelikult mingid spoilerid, me saime teada Joeli väikse situatsiooni, eks ole, et see oli üks viis, kuidas nagu Abby muutus nagu veel vastikumaks inimestele. Ja siis kogu see suur furoor selle peale, et antagonist on liiga musklis, et väidetavalt ta ei tohiks nii musklis olla, sest et naised ei ole võimelised sellist lihast endale peale kasvatama. Ja siis tuleb välja, et Abby oli tegelikult modelleeritud päris naise järgi, mis oli nagu eriti piinlik. Nagu, et nagu kuidas on see võimalik sellist juttu ajada, et kui te ei tea, mis tegelikult toimub. Et mina ei leia, et Last of Us 2 oli nii halb, kui inimesed arvavad. Võibolla liiga pikk, võibolla natukene kärpida, jah. Aga üldiselt ma leian, et tegu oli hea mänguga ikkagi. See on issand, kui me hakkame nüüd niimoodi võtma, et mis on kõige parem mäng, mida ma kunagi mänginud ei ole, siis ma arvan seda, et kindlasti on seal mingisugune muu mäng, aga ta on kindlasti üks nendest, jah, ma arvan küll. Need uued Marveli Spider-Mani mängud nüüd, mis on PlayStationi peal, siis nende puhul on nagu see, et kui on mõni mäng, mida ma tunnen, et see võiks mulle maha müüa konsooli, siis see on Spider-Man. Nii see esimene, kui ka nüüd siis Miles Morales, ehk siis
nad tunduvad hästi ägedad. See tundub hästi äge mäng. Tahaks kogeda seda. Külma konsooli ostma ei lähe. Ma olen alati see idioot, kes loodab, et äkki kunagi tuleb PC port, mis on väga vähe tõenäoline. Aga ma olen alati nagu imetlenud neid mänge puhtalt sellepärast, et millised nad välja näevad, millised on animatsioonid, kuidas on tehtud, no, mis on minu üks suurepärane näiteks see, et on salvestatud dialoog versioonis, kus kohas sa seisad paigal ja versioonis, kus kohas sa liigud kiiresti. Ehk siis sellised väiksed detailid, et minu arust see on üliäge. Sony, ma arvan, et see on üks frantsiis, millest ta võibolla tahaks kinni hoida. Eriti võttes arves, et ma tunnen, et võt, ma nüüd tahaks osta konsooli selle mängu pärast. Horizon Zero Dawni puhul ma seda ei tundnud. Et ma ütlesin, oh, äge mänge, äkki tuleb PC peal ka, siin ma võibolla mängin ja nüüd on ta PC peal väljas ja ma ei tunne huvi selle mängu vastu enam. Aga ma arvan, et Spider-Mani ma ostaksin kohe. Ma arvan, et Sony ei tee sellist sammu, aga kui tahab teha, siis jumala eest, palun väga, tehke. Mulle alati meeldib see variant, kui meil on kui meil antakse võimalusi, nagu tarbjana. Et selles mõttes ma nagu tahan olla hästi tarbjasõbralik inimene, et siis ma leian, et see oleks tore. Kindlasti seal oleks mingisugust austust rohkem nagu Sony vastu. Et see on see eksklusiivsete mängude probleem ongi minu jaoks see, et ma annaks sulle selle raha tegelikult, ma annaks, aga sa ei lase anda, sellepärast, et ma pean su konsooli ostma ja nii palju ma ei taha sulle raha anda. Ehk siis, kui ma konsooli eest muidu maksaksin 500 eurot näiteks või ütleme, legitiimsel viisel ostes on ju, ma maksan konsooli eest 500 eurot ja mängu eest 60, ma siis, kui ma konsooli ei osta, siis ma ei anna Sonyle üldse raha. Aga kui ma ostaks nagu ainult mängu, siis ma annaks 60. See on nagu selline mõte, et ma arvan, et Sony võiks selle peale mõelda kindlasti. Igasugused Battle Royale mängud on minu jaoks põhimõtteliselt sellise enda infarktiks ettevalmistamine minu jaoks. Kui Warzone välja tuli, siis ma mängisin teda 7 minutit ja sain aru, et jah, ei, see on need inimesed, kes seda mängu mängivad, ei ole mitte ühtegi videomängu mängid peale Call of Duty ilmselt. Et kõik on nagu sellised, et see barrier of entry minu jaoks liiga kõrge, siis ma tunnen sest ebamugavalt ja ma pigem mängin midagi muud. Et küll aga mul on tore näha, et mida nagu Warzone tegi on see, et võtame selle, mille siis populariseeris siis PUBG, et võtame selle ja teeme sellest midagi uut, et leiame mingid lahendusi, kuidas värskendada seda PR-i kogemust nagu mängitel. Ja mul on nagu hea meel, et nad seda teevad. Ma loodan, et see PR veel suudab areneda millekski, kui ühel hetkel tuleb midagi uut ja siis meil on uus fad, millega kõik peavad tegelema. Crossplay on minu arust nagu üks no, mul ei teki küsimuski, et nagu kui kahel inimesel on üks ja sama mäng küll erinevate platformidel, siis ma ei saa aru, miks üldse peaks olema see küsimus, et kas nad saavad mängida. Et mul on, jällegi ma loodan, et see on selline korralik pretsedent ikkagi, et Warzone'i puhul, et meil on crossplay, kõik saavad oma vahel mängida, kui tahavad, siis ma loodan, et sellest võetakse väga palju snitti. Noh, nüüd Cyberpunki valguses pean paraku ütlema seda, et pikka aega ei ole välja tulnud ühte korralikku head sügavat RPG-mängu. Mina nagu väga ootan seda. Obsidianil on midagi töös. Sellega vist läheb küll kauem. Ja siis, kindlasti eks ma ootan seda Cyberpunki fiksimist. Et nagu selle asja äkki saab nagu kuidagi korda teha, kuigi seal on, selleks oleks vaja nagu mäng valmis teha. Cyberpunk 2.0 siis või mingi sõikene siin. Aga mida ma nagu otseselt veel ootan, ega ma ütlen päris ausalt, kogu minu fookus oli ikkagi selles suurel prahmakal nimega Cyberpunk. Ehk siis ma nagu päris täpselt ei teagi, et nagu minul on praegu hetkel kindel plaan võtta üks mäng jälle taaskord ette, milleks on Skyrim, mis on 10 aastat vana mäng, aga millegi pärast ei ole nii katki kui Cyberpunk, mis on Ma ei oleks uskunud, et ma seda ütlen. Visata siis Skyrimile peale hunnikus moode ja siis seda jälle mängima hakata, et natukene kuskile sukelduda. Et see on minu praegune samm. Õnneks Minecraft ka ei kao minu elust mitte kuskile.
mina lähen sellele asjale nagu niimoodi vastu.